Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel Melita Yuanda. Jangan lupa ya klik lonceng di bawah ini. Kali ini saya mempraktekkan obat batuk. Obat batuk tapi dari jeruk nipis sama jahe. Saya bikin, soalnya sekarang saya lagi batuk. Makanya saya bikin satu jeruk nipis kayak gini. Terus kita potong jeruk nipis tuh jadi 3 kayak gini. Terus jahenya kita iris, terus kita kasih air mendidih 2 gelas kayak gini ini. Terus kita masukkan ke dalam air mendidih ya. Kelihatan kan air mendidihnya? Kompornya kita matikan, terus kita masukkan jeruk nipisnya sama jahenya. Kelihatan kan jeruk nipis sama jahe, tapi apinya dalam keadaan mati ya. Selamat mencoba.